tamasa tanü osang agütsür, osang azünger bendang tushi. Tongti osangtem yamai alitsü. Prime Minister Narendra Modi-i International Dairy Federation World Dairy Summit tenzüktsü. Taoba mapang Chief Minister aser NPF President Dr. Shürhozelie Liezietsu-i Oking Hospital Day Care Centre semzüktsü. Aser construction sector tsütsün short term skill development training ayongzüka akaba sentong tembangogo. Tang osang tapensa agütsür. Prime Minister Narendra Modi-i tanü International Dairy Federation World Dairy Summit lapoktsüogo. Anogo 4 nü tashi iba sentong ya India Expo Centre aser Greater Noida Mart nung ayongzüka agitsü tenzükogo. Iba sentong ya Dairy for Nutrition and Livelihood omenung ajemdaker global and Indian dairy stakeholders kübo, industry leaders, experts, policy planners aser aluyimertem den sema iba sentong agidagi. Iba summit tenzüktsüdang Prime Minister Modi-i iba maparen ajanga dairy sector nung tajangzük agütsüba dang masü, yimdak yimtsüngtem nung alirtem nem taküm nung nüngdakba ajak iba ya ajanga peridaktsür ta pai lemsatep. Tanü India nung kibong crore 8 tema dairy sector nung mapang inyakdagi. Ano India nung aliba small scale dairy farmers ajanga nungida yariba agi, alima nung dairy timtibang adokba country ji India lir ta pai sa ashi. Iba summit ayongzüka akaba ajanga tarutsü nung inyakyim tajungba melenshia dairy sector nung temelenshi aika bener arutsütsü yimla adar ta Modi sa ashi. Iba sentong nung country 50 nungi züngsem 1500 tema atenshia shilem agidagi. Oking Hospital and Research Clinic Kohima nung, Oking Hospital Day Care Centre kang high school kiyong nung alibang Hotel Vivor anasa North Point Kika Rolizo tesem nung, taoba mapang Chief Minister aser NPF President Dr. Shürhozelie Liezietsu-i lapoktsüogo. Iba hospital lapoktsüba ajanga Kohima Northern tsütsü alirtem nem anisüngzük tuluka agütsütsü, iba den Kohima nung alirtem dang masü Nagalima nung alir ajak atema kanga tajangzük asütsü ta pai lemsatep. Iba Day Care Hospital tentetba tongtibang nükjidongji, anogo tepiyong mapang inyakertem shirnok mapang mangur, parnoki nikong tsütsü arua tashidak balala tendangtettsü tangatetba nung iba ya lapokogo, item den outpatient department, diagnostic test facilities, emergency day care bed services aser minor operation theatre den sema yanglua lir ta Dr. Kijavisa Savino-i metetdaktsü. Construction sector atema demand driven short term skill development training sentong ka district 12 nung ayongzüka akaba yashi tembangogo. Iba training nung lanur 600 tashi plumbing, electrical, tiling aser masonry mapatem nung training agia liasü. Iba tatembangba sentong Jakhama aser Kohima Village nung Deobar nü ayongzüka training agirtem nem Employment Skill Development and Entrepreneurship Director Jitin Yaten-i certificate den tools aser machinery balala agütsüogo. Kasa mapang nungsa ES and E Department Deputy Director Zopimo Lotha-i iba training agiba ajanga lanurtem aikati mapang inyakyim balala angazükogo, aser iba ya ajanga parnok taküm nung jenjang tajung yanglutettsü ta pai ashi. Iba ama kasa workshop ya tarutsü anogotem nunga ayongzüka katsütsü sorkar sentong aliba atema pai sa metetdaktsü. Joint Entrance Examination, JEE Advanced 2022 result adokogo. Iba talidang nung RK Shishir-i tematiba takok angu aser Common Rank List nung Tanishka Kabra-i tetsür rongnung tematiba takok ngutet. Iba talidang nung tetsür candidate 6,516 den sema ajak agi nisung 4,712-ti takok nguogo. Iba JEE Advanced talidang nung takok angurtemi Indian Institute of Technology aser tanga technical institution balala nung admission agitettsü. All India Radio nung part-time correspondents mapa shinokisa jangrar parnoki pei tejangja kuli www.newsonair.gov.in mesüra office mapang news room nungi form meshir, tanita 16 nü matongdang item application agütsütsü akokdang Regional News Unit All India Radio Kohima ajanga metetdaktsüogo. Iba part-time mapa tazüngtemji item districttem nung alitsü: Chümoukedima, Dimapur, Longleng, Mon, Niuland, Peren, Phek, Shamator, Tuensang, Tseminyu, Noklak, Wokha aser Zunheboto district ta alitsü. Ibai All India Radio Kohima Station nungi tanü aosang agütsür. Iba kasa aosang ya News on Air app aser AIR News YouTube channel nunga angatettsü. HIV nokdangtsü aser anepaloktsü atema mezüng meraji HIV tendangtsüla. Na HIV positive süra HIV treatment agitsüla, yamaji süra na küm 10 ka anema alitsü. HIV tashidak maliakasa iba tashidak nungi kümzüka alitsü atema nai telemtetba agitettsü. Tendangang aser anepalok HIV samadakjang. HIV aser AIDS tejangjaba nung metettsü atema 1.97 nung jembiang. Iba temetettsü osang ya nüburtem ajaki metetjema alitsü nüngtem nung Nagaland State AIDS Control Society ajanga sangdonger. Maneni tanü osang agütsür. August 20 tashi nung Indian Railway ajanga revenue shilem 38 saki timba renlokogo. Küm tepiyong railway ajanga revenue bendenbaji kodang asadang tir taküm küm sen crore 19,586 lir. Iba ajanga taküm küm sen crore 26,171 agi talila revenue bendenba sayur. Maneni Railway Ministry sa shiba agi passenger traffic nungi senotsü arubatemji sen crore 25,176 lir. Iba ajanga yakümdang nungi shilem 106 sü agi talila senotsü renlokba sayur ta metetdaktsü. Yashi Dimapur nung COVID-19 tashidak agi tonger alir ka taneptsü anguba sülen, tang Nagaland nung COVID-19 active cases trok dang lir, ano yashi tashidak tasen ka Mokokchung nung putetba sülen, tang tashi nung COVID-19 tashidak ajak meyokteper nisung 35,933 dak putetogo. Maneni Nagaland nung COVID vaccine dose nisung 17,24,749 aser precautionary dose nisung 60,599 agütsüogo. Nagaland Board of School Education-i Dream a Dream telok den külemi yaritepang anogo ananü atema online workshop on competency based education sentong ka principal aser tesayurtem atema ayongzüka agütsüogo. Iba sentong ya National Education Policy 2020 inyakyim dak ajemdaker competency based education CBE inyakyim ajanga tesayur ka nem lesson sayuba nung koda teyari agütsür, item dakji rangloker iba workshop ya ayongzüka agütsüogo. Iba sentong nung Dream a Dream telok nungi shisalen sayurtem ajanga iba CBE inyakyim ajanga lesson sayuba aser curriculum nung teyari koma agütsür, aser iba ajanga tarutsü nung tanur jenjang yanglushiba nung koda teyari agütsür, itemji terasa metetdaktsü. Iba sentong nung tesayur 500 shi tena liasü. Department of Youth Resources and Sports Nagaland ajanga sangdong ka nung ashiba agi, Indira Gandhi Academy atema tetsür aser tebur küm 10 nungi 16 tsüngda weightlifting nung shinoki jangrar parnok atema nübu shimba sentong ka IG Stadium Kohima nung tanita 15 aser 16 nü ayongzüka agütsü. Shinoki jangrar parnoki www.nagaland.gov.in mesüra www.dyrs.nagaland.gov.in website nungi menangzüker. Asüngdashi nungbong iba form ya hard copy nung department nem submit asütsü metetdaktsüogo. Under 14 International Subroto Football Cup asaya nung Nagaland teloki goal 7 agüjang Assam telok madak takok ngutettogo. Iba asaya nung Vilasili hat-trick yanglu, iba den Kivisiti, Kito, Vilasili aser Nisiti nungertemi ya goal kaka agütsü. Tang tashi nung Nagaland teloki goal ajak agi 14 agüja lir, item goal agütsür rongnung Kivisiti goal pungu agüja, timtiba goal agütsürji pa kümogo, pa sülen Nisiti alitsü, pai goal pezü agütsü. Tanabuba quarter final nung Manipur teloki goal trok agüja, NNMHSS Chelembra Kerala madak takok nguteta liasü. Nagaland teloki semi final match nung Manipur den asüng 3 ako nungi tenzüka asayatsü. Osang tema tongti osangtem ken lepshir. Prime Minister Narendra Modi International Dairy Federation World Dairy Summit tenzüktsü. Taoba mapang Chief Minister aser NPF President Dr. Shürhozelie Liezietsu-i Oking Hospital Day Care Centre semzüktsü. Aser construction sector tsütsü short term skill development training ayongzüka akaba sentong tembangogo. Tanü osang yangi atemer. Tang asenoki tekülem ken atemba angati.